Great. My name is Jeremy Nelson, izina ryanjye nitwa Jeremy Nelson and I run an organization nkaba ndi umurongozi w'ishirahamwe Ukristo called Elisha Revolution. yitwa Elisha Revolution. It's an evangelistic ministry ni igikorwa kijejwe ivugabutumwa as well as a humanitarian aid ministry. ni igikorwa cyo gufasha mu gushigikira abatishoboye. I've been to over 70 nations maze gushika mu bihugu bishika kuri 70 ku isi releasing the good news of Jesus. ngenda navuga njana butumwa bwa Yesu Kristo. And so we're excited to be here with you. kandi turanezwe no kuba ngaha munamwe. We've brought with us twazanye 17 different people, twazanye abantu 17 batuvuye mu bice bitandukanye. some from Africa, bamwe bava muri Afrika, some from Canada, abandi bava muri Canada, and many from the United States of America. abandi bakava mu gihugu ca Amerika. And we're excited to be with you. kandi dufite umunezero udasanzwe kubana namwe. mwejeje kumwumva umwidondoro wiwe aje ava mu gihugu ca Amerika kandi ngo azanye ubutumwa bwiza. Rero ngo mu gihe azoba ariko akora igikorane hari abatari bake bazohakirira kuko ngo azosengera abarwaye. All right. Well, we're excited that this year, turanezere ko uno mwaka in 2022, mu 2022 we are visiting 6 African nations. twaronse akajya ko kuzogendera ibihugu bishika kuri 6. We've already been to Malawi. egome twahejeje icambere cyo muri Malawi. We're here for Burundi. unaho hamukiye Burundi. And then later this fall, hama duhejeje Burundi. we will be in Madagascar, tuzoca tuja muri Madagascar, Zambia, Tanzania, and we will be going all over Africa tuce tubandaniza mu bindi bice vya Afrika to share love with people. akindi tujana atari urukundo rw'Imana. Listen, we felt, kubera ko twiyumvamo neza, especially with the COVID-19 crisis that everybody has come through, murabizi ko mu bihe biheze twagize icyago ca COVID cyatuje kuza, that this is a season where people must experience love. ariko kandi kini gihe abantu berekwa urukundo Imana yaduhaye kugira ngo twerekane. While a big part of the world is in fear, mu gihe isi yose yuzuye mu bwoba, the message that we bring is life and love, ubutumwa dufise ni urukundo no kugira neza, a message of peace and hope, dufise message canke ubutumwa bw'ubuntu And a message- bw'amahoro mbere n'ivyizigiro, and a message of healing. ubutumwa dufise ni ubutumwa bwo gukira. So we're touring all across Africa, egome tuguma tuzunguruka muri Afrika mu bice and bitandukanye. Burundi no mu Burundi ubu ni igice cacu. was one of the first places God spoke to me about. Uburundi nico gihugu cyo muri Afrika Imana yashoboye kumvuganiriza. In fact, 2 years ago, haize imyaka 2 I was praying nariko ndasenga and asking God for wisdom. ndiko ndasaba Imana ubwenge. Obviously, our organization travels all over the world. egome igikorwa dufise kirazunguruka isi yose kivuga ubutumwa. Wherever we go, aho tuja hose we don't ask for any money. nta mahera dusaba umuntu ngo aduhe, We don't ask for things. nta bintu dusaba ngo abantu baduhe. We come to bless. tuza tuje guhezagira, We come to sow love into a generation tuza n'urunganwe rugaragaza urukundo kandi rugundana, and to share the gospel of Jesus. tuzana ubutumwa bwiza bwa Kristo. So when I was in prayer, igero nariko ndasenga God spoke to me very clearly. Imana ivugana nanje mu buryo butomoye, He gave me a vision impa iyerekwa, and He showed me the flag of Burundi. inyereka drapo y'u Burundi canke ibendera ry'u Burundi. And He said to me, you must go with your team to Burundi kirambwira ngo fata umugwi wawe wose utware mu Burundi, because I want to release my peace. kubera ko ndagutumye ngo ube intumwa izana amahoro, ivuga amahoro. I want to release my power there. kubera ko nkeneye gutanga amahoro, nkeneye gutanga ubushobozi bwanje mu Burundi. And the Lord said to me that Burundi is like a diamond Imana imbwira yuko Uburundi busa na diyama, in the rough that is about to shine. Uburundi diyama igomba kwerekanwa ngo ikayangane. And God told me He has a great destiny for Burundi Imana imbwira ngo ifise kazoza keza yabikiye Uburundi, to shine amongst the nations in Africa. Uburundi bahamagariwe gukayangana mu bindi bihugu vya So He Afrika. said, I want you to go and do a healing crusade there, Ishirambwira ati genda uhakore igikorane cyo gukira, especially in the time when there's been so much fear and sickness and disease. na cane cane muri ibihe muzi yuko duhitiye ibihe vy'ivyago vy'indwara nyinshi. Everywhere we go, aho tuja hose we see amazing miracles that Jesus does. twama tubona ibitangaza n'utwumiza Yesu akora mu bantu bawe. We've seen the dead raised. Twarabonye
abapfuye bazuka, blind eyes see, deaf ears hearing, twarabonye ibipfamatwi byumva, ibiragi bivuga, crippled people walking. twarabonye n'ibimuga bimuguruka. Everywhere we go, demonstrations of miracles happen. aho tugenda hose twabonye Imana igaragaza ubushobozi bwayo mu kwerekana ibimenyetso n'ituze. But it's because of the message of Jesus. ariko ikibitera ni ubutumwa tujana bwa Kristo Yesu. We've not come to preach religion. Nitwaje kwigisha idini, We've come to preach relationship. twaje kwigisha imigenderanire myiza. We've come to show people that Jesus is the way, the truth, and the life. twaje kwereka abantu ko Kristo wenyine ari we nzira n'ukuri n'ubugingo, But not just talk only. atari ukuvuga gusa amajambo. We believe at the crusade, turizera ko iki gikorane thousands will be healed. ibihumbi byinshi bizokira, Thousands will be delivered. ibihumbi byinshi bizobohoka. We believe that the masses turizera ko hazoza igugu ry'abantu will see the tangible miracles of God. ikabona ibitangaza by'Imana. So I want to encourage anybody watching right now. ndagomba guhimiriza umuntu wese ariko aradukurikira, Bring the sick. muzane abarwayi, Bring the dying. muzane abasa nk'abariko bari ku mfiro, Bring those that are demon possessed or muzane oppressed. ababoshwe n'abadayimoni batandukanye, People that are tormented. abariko bafatwa nabi n'abadayimoni. We believe an atmosphere of love and peace and life will come. turizera ko ikirere kizoba gihari cy'urukundo, amahoro n'ibitangaza kizogaragara muri ico kibanza. Each nation we go to, ibi bihugu byose twagiyemo we believe for great impact. twama twizigira ibikomeye But n'ibitangaza. I'm especially excited for ariko Burundi. cyane cyane ndanezeye ku Burundi gusumba ibindi bihugu. We've had to wait 2 years to come. ego vyadufashe imyaka ibiri ngo tuze. God spoke to me before Imana yavuganye nanje mbere the COVID-19. yuko covid yinjira canke So ikiza canke. patiently we've been praying for 2 years. twamaze igihe kinini turindiranye umutima wo gusengera We've been Uburundi. preparing for 2 years. tumaze imyaka ibiri tubitegura. And now the door is open. ubu naho Imana yuguruye umuryango. So I invite you to come ndakutumira ngo uze and to be a part of this kugira ngo event. ubane natwe muri iki gikorane. We have great bands coming from all over Africa, turafise abaririmbyi batandukanye bava mu bice bitandukanye byo muri Afurika, amazing musicians. abaririmbyi badasanzwe. So not only is it going to be a powerful service ntituzogira gusa ibihe vy'ugusenga gusa, with the preaching and the healing, aho tuvuga ubutumwa tunasengera abarwayi, but also we're going to have an amazing ariko time. kandi tuzogira n'umwanya mwiza w'umunezero. Like a festival, tuzoba dufise ibihe vy'isabukuru no we're going to kunezerwa. sing, we're going to dance, we're Aho going to shout. tuzoririmba dutambe tuyakamo. I'm telling you, come and be with us. bene data nimuze mubane natwe. And not only are we going to move in the healings and the miracles, si ukusengera gusa abarwayi n'ibitangaza gusa, but we'll be praying for the issues of poverty be broken. twaje nk'intumwa kugira ngo dusengere n'imitima yakomeretse. In fact, abenegihugu there are several spots that we are going to visit, hari n'ibice bitandukanye tuzogenderera. and our teams are going to minister to people. abakozi b'Imana twagendanye bazosengera abatandukanye. And every time we do a trip, we provide food for the poor. kandi kenshi turahitamo ikibanza tugaha abantu bakenye tukabafashisha ibyo So in the dushoboye. daytime, we'll be doing those kinds of outreach. so tuzokwama dukora ibikorwa byo gusenga tugendagenda mu bice But bitandukanye. in the evening time will be the festival, the crusade. ariko mu migoroba tuca tuja mu gikorane nyezina, aho tuca tuja muri ETS. And I believe that God will give people wisdom. He'll give people strategies. ariko ndizera kandi ko Imana izoha ubwenge abantu mu gihugu, And that people will have an impact in their life to live a better life. kugira ngo bashobore kumenya uburyo bakwiye kwiteza imbere no kubaho ubuzima bwiza. Pasiteri Mable Izere ati hari akarusho kazoba muri kino gikorane. muri ino ndwi amashengero yo mu Burundi yaratewe iteka agirirwa ibakwe ryo gutegura igikorane kinini cyane civugabutumwa kizobamwo umukozi w'Imana azokiremesha aja ava muri Amerika yitwa Jerame n'umukenyezi we Miranda. kikaba ari gikorane kizoba mu magenekerezo y'indwi gushika ku igenekezo rya 10 muri uku kwezi nyene kwindwi turimo. hama ni gikorane civugabutumwa canke cijana butumwa, aho twiteze yuko muri ico gikorane hazovugwa inkuru nziza ya Kristo, ari inkuru nziza y'amahoro. hama ha ruhande yabo batumire bazovuga ubutumwa, turafise abandi bavuga ubutumwa bazoba bahari baje gushigikira ico gikorane bo ngaha mu Burundi, abatwara amashengero atandukanye nk'abari muri Senebe n'abandi n'abakozi Imana batandukanye. ariko kandi dufite n'abatumire b'abaririmbyi
basanzwe barahamagariwe igikorwa cyo kwamamaza ubutumwa bwiza biciye mu ndirimbo zabo bo ngaha mu gihugu, harimwo abo babahuriye mu migwi itandukanye y'abaririmbyi. Hama twarashoboye no gutumira, kubera ari igikorwa kinini, twashoboye gutumira n'abanyamahanga kugira ngo baje kudufasha mu gikorwa cyo guhimbaza Imana, mu gukorana n'abagenzi babo b'abarundi nk'uko n'abarundi bacu basigaye batumako. Tuzoba turi kumwe n'umuririmbyi yitwa Nkomezi Prosper ava mu gihugu cyo mu Rwanda, tukazoba turi kumwe n'undi muririmbyi yitwa Roza Muhando wo mu gihugu cyo muri Tanzania. Ego niyo minsi rero muratumiwe, ni kuri ETS kuva isaha 8 gushika isaha 12 z'umuhingamo. Turabatumiriye mwese kugira ngo tuzobane mu buryo bwo guhimbaza Imana no gutazira mbere no kumva ubutumwa bwiza. Uyu mukozi w'Imana asanzwe yarahamagariwe no gusengera abantu, yarahawe ingabire zo gusengera abantu mu buryo bwo gusengera abagwayi. Rero turiteze ko Imana ari izokora, no mukozi wayo Imana izomukoresha nk'uko isanzwe ikoresha abakozi bayo. Rero asanzwe asengera abagwayi batandukanye. Rero turiteze kubona Imana igendera ikora igikorwa kidasanzwe muri ico gikorwa. Mu bisanzwe ubutumwa bwiza Bibiliya itubwira ko buzoguma butangwa gushikaho Yesu aje. Ni vyiza, igituma muri ko muraraba irici twararonse ibikorane vyinshi niki kirimwo, ni kimwe mu bigaragaza ko hari umwizero mu gihugu. Ica kabiri ico bituzaniye nuko mu minsi iheze twarumvise icago ca Covid ukuntu cazanye ubwoba mu bantu benshi ku isi harimo n'abarundi. Hamasi ivyo gusa, tumaze iminsi twakira amakuru menshi ku media mu mbonesha kure n'ahandi z'ivyibihuha vy'intambara ku isi n'ibindi. Nibaza ko ikintu batuzaniye gitandukanye n'ivyo tumeze iminsi twumva, ni inkuru yo guhumuriza, ni inkuru y'ihumure y'ubutumwa bwiza bw'amahoro, inkuru ya Kristo, inkuru yo kuremesha abantu, inkuru y'urukundo Kristo asanzwe atanga aha abantu biwe. Iyo minsi ne murazi ko ibikorwa nk'ibi bisaba umwiteguro muremure n'uburyo bwinshi ushima. Kuzana abantu nk'aba ukabazana kuri stade ya ETS canke kuri terrain ya ETS kiba ari ikintu gisaba uburyo bwinshi. Ni naco gituma iyo tugiteguye, tumaze umwaka tugitegura, rero kizoba iyo minsi ne ngahi Bujumbura. Hama tubandanye dusenga turindiriye Imana idushoboje, hari ibindi biriko birategurwa mu mwaka uza canke mu misiza.